Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nauczycielu wieczny i łaskawy, Chryste, coś twórcą prawa odkupienia, Ty masz na zawsze, jak wierzymy wszyscy, słowa żywota. Dobry pasterzu, władco całej ziemi, daj Kościołowi moc, by jego słowa były dla świata prawdą jaśniejącą pośród ciemności. Ty wzbudzasz ludzi o natchnionej myśli, którzy są dla nas jak złociste gwiazdy. Przez nich tłumaczysz święte tajemnice życia wiecznego. Chwała niech będzie Tobie, boski Mistrzu, który napełniasz swoim duchem mędrców, aby ich wiedza stała się dla wiernych blaskiem poznania. Ten zaś, którego obchodzimy święto, swoją modlitwą niech nam dopomoże zdążać ku Tobie drogą pełną światła, aby Cię wielbić. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odmieniłeś los Jakuba. Odpuściłeś winę swojemu ludowi i zakryłeś wszystkie jego grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje. Powstrzymałeś swoją zapalczywość w gniewie. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco. Twego oburzenia na nas poniechaj. Czyż będziesz się gniewał na wieki? Czy gniew swój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czy to nie Ty przywrócisz nam życie, a Twój lud w Tobie będzie się weselił? Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają. I chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaska i wierność spotkają się ze sobą. Ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc.
sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Mamy miasto potężne, a Pan dla jego ocalenia otoczył je murem i przed murzem. Otwórzcie bramy i niech wejdzie naród sprawiedliwy, który dochowuje wierności. Jego duch niezachwiany przez Ciebie jest umacniany pokojem, pokojem, bo zaufał Tobie. Na zawsze złóżcie nadzieję w Panu, gdyż Pan jest wiekuistą opoką. Prosta jest ścieżka sprawiedliwego. Ty równasz jego drogę szlachetną, także i my na ścieżce Twoich wyroków. Czekamy na Ciebie, o Panie, Twoje imię i pamięć o Tobie są pożądaniem duszy. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy. Mój duch szuka Ciebie w swoim wnętrzu, kiedy objawiasz ziemi swe wyroki. Jej mieszkańcy uczą się sprawiedliwości. Panie, obdasz nas pokojem, bo Ty sam dokonałeś wszystkich naszych czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg nasz, Bóg nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi. I niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi,
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze. Rzetelnie poznałem mądrość. Bez zazdrości przekazuję i nie chowam dla siebie jej bogactwa. Jest bowiem dla ludzi skarbem nieprzebranym. Ci, którzy go zdobyli, przyjaźń sobie Bożą zjednali. Podtrzymani darami, co biorą początek z karności. Mądrość świętych głoszą narody. Mądrość świętych głoszą narody. Kościół sławi ich wielkość, głoszą narody. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Mądrość świętych głoszą narody. Mądrzy zabłysną jak wspaniały firmament, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, będą świecić jak gwiazdy na wieki. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
mądrzy zabłysną jak wspaniały firmament, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, będą świecić jak gwiazdy na wieki. Z wdzięcznością uwielbiajmy Chrystusa, dobrego pasterza, który oddał życie za swoje owce. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Chryste, Ty przez świętych pasterzy objawiłeś swą miłość i łaskawość. Obdarzaj nas przez nich swoim miłosierdziem. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty przez swoje sługi pełnisz nadal misję pasterską. Sam kieruj nami przez naszych pasterzy. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty byłeś w swoich świętych lekarzem ciał i dusz ludzkich. Umacniaj w nas życie Boże i prowadź nas drogą świętości. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty przez roztropność i miłość świętych pouczałeś swoją owczarnię. Spraw, abyśmy przez naszych pasterzy stale wzrastali w świętości. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, z Twojej woli, dla zbawienia ludzi, święty Franciszek Salezy, biskup, stał się wszystkim dla wszystkich. Spraw, abyśmy za jego przykładem służyli bliźnim i dawali im odczuć Twoją ojcowską miłość. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.